hlustendur. Nýræður hefur Kristján Davíðsson listmálari líklega aldrei verið dáðari með að list elskandi landa sinna. Kristján fættist í Reykjavík 28. júlí árið 1917 en ólst upp á Patreksfirði elstur þriggja systkina. Foreldrar hans voru Sesselja Guðrún Sveinsdóttir og Davíð Friðlaugsson trésmiður. Myndlistanám sitt sótti Kristján til Finns Jónssonar og Jóhanns Brím í Reykjavík og síðar við Barnes Foundation og Pennsylvania Háskóla í því ríki Bandaríkjana. Kristján hefur lengi þótt meðal okkar fremstu málara og alla götur frá því að abstraktlistin náði fótfestu hér á landi seint á 5. áratug síðustu aldar hefur hann staðið í forvarðasveit íslenskra listmálara. Það er sprengikraftur í verkum Kristjáns sem best er að upplifa þessa dagana með því að ganga sali Listasafns Íslands, en þar mun sýning á verkum hans standa fram til 10. febrúar. Þar gefur að líta afrakstur síðastliðina 17 ára í list Kristjáns að við bættum verkum sem bregða ljósi á þróun listamannsins í átt til þeirra stílbreiða sem hann hefur ræktað frá lokum 9. áratugarins. En Kristján Davíðsson málar enn, kyngimögnuð, sparsöm og áleitin málverk. Pensilskriftin er ljóðræn og lifandi, enda leitin af frískri línu mikilvæg listamanninum. Í vinnustofu sinni tekur Kristján á móti gestum reffilega og fallega klætur, enda annálað snirtimenni. Stór og þykkur vindillinn er fljótlega dregin upp þegar hann er beðin að ræða list sína og langan feril. Í fyrstu reikar hugurinn þó aftur á Patreksfjörð þegar hann er spurður hvort hann muni eftir myndum úr æsku sem gætu hafa átt þátt í að kveikja list á hann. Já, ég man eftir því að það var nú ein mynd eftir Kjarval þarna í þorpinu og ég svona vaktaði þann lengi að það sem séns væri að sjá hana. Og það var nú lítið það en þó kom það fyrir að ég sá hann. Nú svo var mynd eftir Mugg þarna, var nú ættaður af þessum slóðum. Og ég sá eitthvað að því smávegis. Sömmulegis horfði ég á hann mála út í náttúrunni þarna og sat yfir honum allan daginn meðan hann var að mála. Þá hef ég verið svona 7-8 ára. Hvernig fannst þið það? Mér fannst það alveg dýrilegt að komast þetta nálægt svona hlutum sem ég hafði sjálf verið byrjaður að fást við þá 7-8 ára gaman. En það lá beint við náttúrulega á Patreksfirði að stunda sjóinn? Það gerir það. Ég kom nú ekkert nálægt því fyrir ég verið svona 17-18 ára, eitthvað svona. Hvernig var sjómannslífið? Það var eiginlega, var lagt að ræða sjómann. Við vorum þarna fjórir, held ég, sem vorum á þegar við opnum bát, fórum meðan norður í Arnarfjörð, fengum að sofa þar í fjárhús, já. Kindurnar voru úti yfir sumari, sko, og þá komu minnir. en þú talar þessa myndir, hérna, Kjarval og Mugg og þú hefur svona orðið fyrir því að sjá þetta, en það er náttúrulega, vestfyrirnir eru nú eitt stort, hérna, listaverk út af fyrir sig, fjöllin há og hérna, samspili milli sjávar og fjallana svona skemmtilegt. Já, já. Það hefur vestfyrirnir hafa svona sett í þeir eða ekki? Jú, ég held það. Ég held það nefnilega. Kynna vera. En svo stemdi í á tímambili tónlistar fram að þú varst fyrir tónlistina? Já, ég var mjög snemma interessir og því eignaðist mandolín nokkuð snemma og náði tildurlega fljótt smá tökum á því svona. Og svo bættist nú, við spilaði á böllum fyrir fólk því þá innum verið orðið, ég minns okkur til 17-18 ára, sko.
og þá var það á fiðluna frægu. Já, þá var ég búin að eignast fiðlu í viðbót. Hvernig kom það til? Einhver nágranni minn átti fiðlu sem hann bauðst til að lána mér, hann fann að ég hefði mikið náhuga á því og þar kom sér nú svolítið á svona stað með fiðlun og endaði með því að ég spilaði á fiðlu á ballunum þannig hjá þeim. En það var ekki bara hérna, ballmúsík sem þú spilaðir, ég veit að þú varst líka í Händel og einhverju klassískara. Já, það var nú voðalega mikið fiðlupláss, skólinn sem ég fór í Núbrýtir af fyrir þeim. Aðal kennarinn spilaði á fiðlu, skólastjórinn spilaði á fiðlu, fiðluna sem hann lánaði mér allan tíman sem ég var þar. Og við æfðum smá stykki eftir Händel og það var farið fram á það við okkur að við spiluðum í kirkjunni í Dýrafirði nema við spiluðum einn konsert þarna einhvern tímann, ég held að hafa nú verið jól eftir jól og það var búið gaman, fylltum kirkjuna. já, það var mjög skemmt. En ég hefði snemma vit á muninum á lélegri og góðri músi. Það er eins og ég hefði fæðst með það bara. Já. Nú situm við hérna í vinnustofuninu og ég sé hérna gríðarlega stóra hátalara. Ég gerir ráð fyrir að þú hlustar alveg á fullu á músíku meðan þú málar. Ekki er meðan ég mála. Nú. Alls ekki. Þú vilt það ekki? Nei, það er truflandi fyrir mig af því að ég þarf að heyra það, sko, ég þarf að mála. Já. Þú getur ekki farið saman, sko. Nei. Þannig að þú bara sest niður þegar þú vilt taka þig frí frá málverkinu, þá frekar setur eitthvað að fóna. Það er ekki, músík kemur allstaðar að það, á alla tíð. Já, með líka annaðlega þannig að svo leysum að það fekk nú að því. Já, ekki nú að því, ég fekk aldrei nú að því. Fyrstu formlegu skólun sína í myndlistinni hlaut Kristján hjá Finni Jónssyni málara. Fyrst í einkaskóla hans veturinn 1932-33 og síðari skóla Finns og Jóhanns Brím 1935-36. Kristján hefur alla tíð álitið sig hafa búið vel að því námi og hann lætur vel af kennslu þeirra félaga enn í dag. Alveg fyrir stórkostlega Finns. Þeir voru með skóla hérna í menntarskóla á kvöldin, menntarskólanum. Og ég kynntist þeim báðum mjög vel sérklega Finnið og þeir voru prýðiskennar báðir þeir. Finnur náttúrulega búin að vera í hringuðinni í Evrópu og abstraktinu og öllu því sem já, þar var í gangi, hann vissi alveg hvað klukkan sló. Já. Hann hafði tekið þátt í þessari megin byltingu, myndlistabyltingu sem varð í Þýskalandi sko löngu áður en ég byrja það bil sem ég er að fæðast eitthvað svoleiðis. Og en svo breytti hann sér nú eftir það, stoppaði ekki við það sem að þjóðurinnir höfðu haldið áfram með þetta. Heldur fór að mála íslenskt málverk. Enda kannski ekki, já, skilningu fyrir því hérna heima, hvað nei, það snýrst um? Nei, það hefur ekki ennið þurft að flytja til Þýskaland, þá því það er ekki að þetta mála einn út fyrir sig, þetta fyrir ykkur. Það var gaman að þeim. En hvað heldurðu svona eftir á að hyggja að þessi menn hafi kennt þér, til dæmis mann dettur í huga Jóhann Brímen og mikill svona meistari litarins og hérna sterkar andstæður hjá honum og mikill kraftur í litnum. Já. Hafði hann til dæmis einhver áhrif á þig? Mikill liðinsorg, já. Og svona fróður maður og greindur, þar að ekki. Og þeir báðu þér. Finnur var eins og er meiri svona meiri kunstner held ég
svona vítt tekið eins og til dæmis að taka við þjóðverjunum þegar þeir eru tilbúnir að breyta listin í Evrópu og fylgir þeim eftir þennan tíma sem hann er þar. En ég svona líkti aldrei eftir honum neitt. Heldur lærði bara tækni hluti með liti og annað þetta sem að hann var vel heim með í og þeir báðir. Undir lok seinna stríðs árið 1945 hélt Kristján Davíðsson vestur haf 28 ára gamall. Einmitt á þeim tíma þegar frjókorn framúrstefnu myndlistarinnar bárust milli heimsálfa með þeim fjölmörgu listamönnum sem flúðu stríðisbröltið og nasismann til nýrra heimkynna. Góðir menn styrtu Kristján til náms við Barnes stofnunina svokölluðu í bænum Marion í Pennsylvaníu sem auðmaðurinn Albert C. Barnes hafði stofnað árið 1922 til að styrkja við menntun og skilning á myndlist. Stofnunin á enn í dag ómetanlegt safn 2500 listaverka sem þótti á þeim tíma mjög framsækið enda Barnes þekktur fyrir víðsýni sína þegar kom að listum. Kristjáni var ómetanlegt að komast að slíku safni enda þar hægt að fá áhrif og andagift frá merkustu málurum myndlistarsögunar fyrir og eftir aldamótin 1900. Fór svo að eitt verka Kristjáns rataði í safn Barnes en það keypti þessi mikli listvinur af Íslendingnum unga. Nú ferðu út síðan í stríðslok til Bandaríkjana, til náms. Áðurinn að því kom, hversu hérna, virkur listamaður varst orðin áðurinn að fórst í Bandaríkjana? Já, ég taldi mig nú vera svona aldir að nefnda frammeittur öllu. Og þurfti að vinna fyrir mínu fólki og svona. Svo það var nú ekki mikil tími heldur til þessa mála. En hann að virkilega opnaðist myndlistarheimurum fyrir mér því að þessi Barnes safni, það var með bestu söfnum. Þú var ekkert afskaplega stórt að þá það var þetta með bestu myndlistarsöfnum í heiminum á þeim tíma. Tilfellið er nú það. Hann var í anstöðu við alltaf reyndar og svolítið erfiður við raunar. En hann hafði sína eigin götur að fara og það með sóma. Þarna kemstu í tæri við það sem er nýjast og ferskast svona já. Frá Evrópu. Já. Það hefur náttúrulega verið mikil uppgötun fyrir mann sem að kemur frá svona heldur mynd snöðrið þjóð já. Norður í hafi að bara fá þetta allt inn beint í andlitið. Já, það var það. Og mikið viðfangsefni, sko. En það var ég það nú í tvö ár og hafði gott að þessu mikið held ég. Þessi skóli eða þessi stofnun, Barnes stofnunin og þitt nám, það er eiginlega ekki beint myndlistanám að því leiti þetta er eiginlega meira heimspekinám. Þetta er að þessu leiti kannski aðalega heimspekinám, myndlistar heimspekinám svona. Og til dæmis Bertrand Russell kenndi þarna á tímabili. Hvað ekki mér einn að minna það? En hvernig var þá varstu, voruð þið látni les, var mikið texti sem að voruð þið að blaði? Ekkert sett fyrir, menn voru bara bústarlega frjálsir og frjálst að tala við kennara og kennarinn töluðu við það og safnin var þarna til þess að hafa eitthvað að standa af sko. Nemendur voru ekki þarna nema á skóla tíma sem var ekki langur. Part úr miðjum deginu með ykkur svo lið. En ég fekk nú oft að koma þarna og bara grúska í safni, eða svo leiðis ég gætt verið þarna eins og mér sýnist.
Árið 1947 var Kristján Davíðsson einn tíu íslenskra listmálara sem stóðu að fyrstu septembersýningunni svo kölluðu í listamannaskálanum við Kirkjustræti. Sýningin vakti mikið umtal stefnu myndlistarinnar á Íslandi en sýningarnar höfðu á næstu árum mikið að segja landnám abstrakt myndlistarinnar hér á landi. Sá listamaður sem stærstan þátt átti að undirbyggja hugmynda og fagurfræði íslenskra abstraktmálara á þessum árum með orðum sínum og áeggjan var Þorvaldur Skúlason málari sem innan fárra ára snerist að geometrísku strangflatarmálverki sem Kristján Davíðsson vildi ekki gangast inn á. Ég spyr Kristján samband þeirra Þorvaldar. Já, já, við vorum með stofnunum hérna svo kallega september sýningum. Hann var bróður myndlist, fyrir og setni myndlist eins og menn vilja nú hafa það í sínum málum á 2000-öldinni að þetta ekki aldrei aftur í tímann. Og hann var svo sannlega vel menntaður þannig. Og hvað berst af þessum strákum eða mennum. Finnst þér þú hafa álitið sjálfa þig framúrstefnum mannað hugsjón? Ekki þá þegar. Ég gaf ekkert fyrir það en það sést það á myndunum mínum. Því þekkti það ekki það vel. Og þetta fer ekki komið í ljós fyrir nýjir og mér reynlega fullorinn maður. Þá ég smá átta mig á þessu eftir því sem heimri breytist. Og það verður að skýja í svona periódum því að hann breytist þannig. Mm-hmm. Og ég eldist leið, á sama tíma. En þú hristir að þeirra lokum, þá hættur að mála figuratíft og það er dett út figurnar hjá þeir í málverkinu og þú verður hérna, meira abstrakt. Já, já. En þú samt á þessum tíma að þá vildur ekki fallundi geometríuna og strangflatarlistina, þú vildir ekki fara undir það? Hef aldrei, ég álít að það hafi verið svona hliðarspor sem að myndlistin þarf að byrja með afsökunar á. en menn kláruðu sig vel þar með þetta held ég, ég hafi bara aldrei neitt gaman á því. Þetta var mikil tíska og mönnum var aldrei ætlað að ganga stundið þetta. Já, þetta var predikað, eins og svona allt annað. Mér skilst að þú hafi raunni bara tekið þér smá sýningarhlíð þarna þegar þetta stóð sem hæst, geometrían. Já, alveg rétt, ég gerði það. Ég nefndi gerstandi þessu leiðis. Þó málaði ég bara eitthvað að gera, þó ég liti ekki á því bera. Í umræðu íslenska abstraktlist er mikið rætt náin tengsl við íslenska náttúru, einkum í verkum þeirra listamanna sem falla undir ljóðræna abstraktlist, en Kristján Davíðsson er einn þeirra. En telur Kristján sjálfur að sín verk séu rækilega tengd íslenskri náttúru? Ekki er það nú, svo sannlega sagt. En það er þó alltaf eitthvað tengdara náttúrun, ég heldur en mætti kallast geometría, skilurðu mig. Sko, ég málaði aldrei í geometrískum byrjaði sem einhver dæmi sem gengi upp í geometrískt dæmi. Það komst aldrei til mín og ég aldrei til þess að einhverjum ástæðum. Svoleiðis að það er ekki hægt að tala geometrískar myndir eftir mjög held ég. Hefur náttúran sem slík aldrei verið neins svona, já, hvað maður að segja, hvati fyrir þig eða? Absolutt, stöðuð allt mitt líf. Já. Bara. Sótt í náttúruna? Ha? Þú hefur sótt þangað í náttúruna? Já, ég gekk á fjöllunum svolítið, bara unglingur eða krakki í rauninni. Og ég menn eftir við fórum tveir skólafélagar úr barnaskóla 14 ára eitthvað svo leið inn allan Vestfjörðakálkan upp á fjöldanum og inn í Vestfjörð
maður var svolítið þreyttur þegar maður setti niður tjaldið og steinsofnaði svona. Já, ég gekk mikið á fjöllum, það hafði virkilega gaman að því. En þín myndlist hefur oft verið kölluð í að lífrænni abstraksjón eða eitthvað slíkt, lýrískari. Þú leitar eftir fyrst og fremst eftir lifandi línu í teikningunni. Jú, það er vitanlega lifandi lína í þessu öllu saman. En að hún sé á mannesku eða sé komin þaðan, það er ekki nöðsynlegt fyrir mig, sko. Því að þetta er nú í manni sjálfum. Ég er ekki réttlæta myndlist eða mína myndlist eða frekar en aðra en þetta er lífræn held að einhverju leiti sem að breytist með tímanum. Nú hérna situm við hérna í vinnustofunni þinni og ég veit að þú áður en að þú gengur upp að nýju verkið sem þú ert að fara að byrja á, þá hugsar aðeins um það fyrst og þú átt hér hérna lítið skot á bakvið þar sem þú sest niður og þetta er íhugun áður en að maður hérna tekur upp pensilinni eða hvað? Það er ekki svo mikið, maður er í einhverju tegund af, má ég nota stuð, stuði sem að þá setur maður bara eitthvað, komum, og síðan glápur maður á þetta eftir því sem það kemur og það er farið að stjórna manni að einhverju leiti þar sem hefur komið á spjaldið og svo tengi ég það mann við náttúruna líka, þetta er sem sagt lifandi heild sem að snýst það að búa til mynd og maður mann eftir borði einhverstaðar sem maður séð við glugga til dæmis. Þannig er eitt af því, en þetta við byrja með hvítri glesu, þarna það sem borði reyndar hef nú lent. En fyrirfram er þetta ekki ákveðið og ég geri ekki skissur. Maður hugsar allt öðru sem er með blýjant til dæmis, heldur en með pensil fullan af málingu. Sko að þarna kemur misburunin á því sem maður er gert á ýmis pappír. Striga. Þetta hangir allt saman í þess eigin náttúru, sinni eigin, þar sem ég get gert sem myndlist, það hangir að einhverju liti saman í þeim heimi af náttúru sem ég hef búið til fyrir mig eða eitthvað svoleiðis. Og sem málverkið er? Sem málverkið er. Ég veit, hún notar trjágreinar á og til þess að sletta málingunni álíku við. Ekki mikið þó. Nei. En það er þetta óvænta sem er skemmtilegt. Málverki tekur oft völdin að þeir, ekki satt? Ja, getur gert það og til dæmis svona trjárísla er afskaplega auðvögg af hún svo bógin og skökk og getur gert eitthvað sem að það var ekki hægt að hugsa upp og ég stelt því frá henni og setja það á spjaldið og stiðst og við alltaf að gera eitthvað annað. Gerir það sem hún vill? Hún gerir það sem hún vill? Jú, já. En þetta er það sem gerir þetta skemmtilegt, ekki sem? Já. Finn eitthvað nýtt og eitthvað sem að sprella á lífi.
hvernig er það, nú er sko alltaf uppi einhver móður í hérna málarlist eins og öðru, einhver tíska, eitthvað sem er ferskast og nýjast og þykir flottast á hverjum tíma. Já, já. Hvernig á listamaðurinn að dansa þann leik að fylgja því eða fylgja því ekki, hlusta ekki á það eða þá fylgjast með? Bestu málarar Evrópu til dæmis, þeir eða fundu það ekki upp sjálfum, það var að vera einskist fyrir það. Við metti í samarsvóðið. Og enda er það nú þetta, það er eitt sérstaklega skemmtilegt að vera alltaf að syngja saman lagið. Heldurðu það? Ég þekki það vel. Ertu músikalli? Ef bara, allavega í kórsöng, þá er ekki gott þegar kórun er alltaf látið syngja sama lagið. Nei, það er ennum það. Ég var mikið í kórum líka og söng gjarnan. Ég söng allar raddinnar. Thank you. Á gott hjá þér. En í málarlistinni þá þýðir ekki að syngja sama lagið, maður verður að hérna, finna hlutin upp aðeins sjálf. Já, já. Maður sér það á sýningunni núna nýr á listasafni að þróunin hjá þér er mjög svona, hún er ekki línuleg, hún fer í allar áttir. Það er hérna, tímabilin eru eins og öll í skemmtilegum hræri gröð, eins og kannski best er. Já, já. En á undanfernum árum og þegar maður skoðar yngri verkin, þá finnst manni þetta verða einhvern veginn sparsamara. Það er hérna, þú ert svona sparar á málingarna og kannski einfaldara en það þarf ekki endilega að vera. Nei. Nú ert að byrja þarna á mynd og það er oft, hún er búin þessi, já. Okay. Þarna sérðu mjög eftir til þess, þú mátt að tala Það er einmitt, það verður alltaf eins og minn og minna. Nei, ekki endilega. Maður er að hugsa um afstæði í þessu og það er atriðið sem gefur þessu líf og mér datt í huga að hafa það svolítið grótest þetta afstæði og nú er myndin búinn sko. Þannig að þetta eru tveir kontrastar í rauninu að veru sem að saminast svona. Það er eitt sem maður hefur nú á erfitt með að skilja með málaralistina, hvað hérna, hvenær segir listamaðurinn stopp, hvenær er myndlistin? Það er svolítið erfitt á köflum. Ég hef eitt margum dögum í að gera þessa mynd og það er vegna þess að það þarf að segja allt saman á einum litlum leti og sameina allt um leti í ómálöðum hlutum. En hvað með þetta sem ég er að tala um sko, þegar maður fer eins og til dæmis í stóra salinni í listasafni núna á sýninguna og kemur hann inn og það er þessi stóru hvítu málverk eða ljósu málverk skulum við segja og hérna manni finnst þér einhver rósemd í þeim ertu sammála því eða er þetta einhvern veginn krökt af lífi og óvissu? Það er það náttúrulega ein rósemd mikið lífið þeim það finnst mér líka sjálfum og tel það ákvæmlega gott. Af hverju er það gott? Það er manni lífið betur. Við vorum að ræða á hann Þorvald Skúlason. Já. Langar að spyrja út í Kjarval.
Hvað hérna áhrif hans á, á þig og þína list? Þeir hefði engin áhrif á mína myndlist, held ég. Við vorum góður vinir við Kjarval, en ég dáðist að í stundum hvað hann komst langt með málverkið að líka eftir náttúrunni, en það var ekki mín tegund af gönguferð, ef ég mun segja svo. Þú vilja ganga annað? Já, ég gekk um aðra slóður. Ég er ekki að segja það hefur verið betri slóður eða verðari til þess að þegar það síður því að hann var góður málari, mjög góður. Að hvaða leiti, að hvað miklu leiti er málarlistin andlegt ferli? Þetta er náttúrulega allt andlegt frá, menn taka sér eitthvað að þessu tagi fyrir hendur, þá verður það andlegt alveg með. Hvað áttu við með andlegt? Að hvað miklu leiti þetta fæðist einhvern veginn í kollinum áðurinn að gengið er að verkinu og byrjast? Þetta er samspil þess að færa með hendinni og með kollinum. Kollurinn sem kom stjórnar hendinni og stundum ekkert afskaplega vel. Svo leiðis að þetta er eins konar slagur sennilega á milli þessar atriða handarinnar og hugsuninni. Kristján, það má segja að svona á undanförnum árum þá ert þú líklega svona vinsælli málari en það hefur nokkuð hann verið. Já, það eru síðust árin, já. Hvernig finnst þér það akkurat að hafa svona einhvern veginn slegið í gegn, skulum við segja? Mér finnst ákvæmlega vænt um það. Það er velmægurinn í staðinn fyrir skort. Það er tvennt alveg ólíkt og þarf ekki mikla spekinga til að velja milli ef þeir eftir fast á því. Og þú ert þakklátt fyrir það að það sé fólk til í þjóðfélaginu sem maður hefði að kunna meta þig? Já, ég er svo sannlega. Það hefur orðið breytingi á þessu. Hvernig finnst þér að ganga salnanir í listasafn? Mér fannst nú gaman að því, svo reyðis. En það þekki ég hvern hlut þarna. Ég held að þetta sé bara nokkuð góð sýning, hvar sem hún væri. Og það gleði mig. Þú sagðir eitt sinn í viðtali fyrir ansi mörgum árum síðan. Já. Að það væri ekkit ljótt í heiminum utan mannvonskunar. Já, alveg rétt, já, ég fann þetta ekki, það var þetta ekki viðtalið við eitthvað. Þetta var 1958, ég veit nú ekki alveg hver það var sem tók þetta. Já. En ertu sammála þessu í dag? Já. Ég er það. Eða minnst fyrstu miklu ljótari heldur en nokkuð getur verið ljót. En að hvað takmarki á listin að sækja? Á hún fegra heiminn? Hún veit honum ánægju og auðga líf hans. Heimurinn er opnari fyrir honum ef hann hefur tekið eftir hvað myndlistarmennir er að gera og minna á náttúruna. Það er nú stundum ekkert meira en það, en það er ekkert annað að fara. Náttúruna er stóra fyrirmyndin, auðvitað? Já, vitanlega. Vitanlega. En þetta er lifandi, eins og náttúrulega. Þetta er lifandi en verður samt hér eftir okkar dag. Já. Og breytist þá líka, skringilegt, við breytumst og málverk breytist eða sjónmanna á því breytist með tímanum. Þegar þú elst upp, fætur árið 1917, já. Þú talar um myndir á Patreksfirði, Kjarval og Mugg og eitthvað smávegis en ekki mikið meira. Það er hérna, myndirnar eru jú fyrst og fremst fjörðurinn og fjöllin. Já. En í dag er einhvern veginn, það eru myndir út um allt og það eru eiginlega kaffar okkur. Hvað finnst þér um þann veruleika? Nei, það er nú það.
Nú þetta er nú ekki auðveld listgrein, myndlistin. Og þess vegna er það nú svona, er ansi mikið af dóti sem að mann langar ekki til að sjá. En ég hef aldrei verið í neinum slag út úr svona hlutum. Fyrst og fremst bara gert þitt? Já, ég er reynd það svona. Nú þegar abstraktmálarinn Kristján Davíðsson stendur á nýræðu og spennandi sýning á verkum hans stendur uppi í listasafni Íslands, er ekki verri tími en hver annar til að spyrja hann að lokum hvort hann hafi ekki enn gaman af málverkinu eftir langan feril sem orðið hefur farsælli eftir því sem á hann hefur liðið. Það er bara minn heimur, sko. Ég sætt mig við þann heim og nenni ekki öðrum heimum.